Мы сочли своим долгом помочь им, и тем более нас попросили о помощи. Ставрополь-махкара вахархо Куванаев Бауди лаьцна Ӏедалша 1999-чу шарахь Басаев Шамила, Амир Хаттаба а куьйгалла деш, Дагестана динчу тӀелатарехь дакъа лаьцна хила мега аьлла шеко йолуш. Следственным комитетом возбуждено уголовное дело о преступлениях террористической и экстремистской направленности. Куванаевна бехке дуьллург ду тӀеман мятеж яр, низамаш лардо органийн белхахо, эскархо вен гӀортарна, хаам бина де хьалха Оьрсийчоьнан талламан комитетан зорбанан сервисо. И гӀуллакх толлуш ю Къилбаседа Кавказан федералан гонехула йолу талламан урхалла. Талламан версица 1999-чу шарахь товбецан баттахь Куванаев шен лаамехь дӀакхетта хилла тӀемалойн тобанах, жигара дакъа лаьцна деза а, тӀехдеза а зуламаш дарехь. Цо билгалдинарг къастош ду. 1999-чу шарахь дуьйна 2020-чу шерашка кхаччалц бехке вина, кхаанна тӀера 21 шераш тоьхна чувелла а ву Дагестанан ЦУМАДан, Болатлихан кӀоштан тӀелатар деш дакъа лаьцна 60 сов стаг дагадоуьйту талламан комитетан зорбанан сервисо. Бехктакхаман гӀуллакхаш дӀачӀаьгӀна ворхӀ тӀемалочунна дуьхьал, уьш балар бахьана долуш. Ӏедалша лоьхуш ву кхин 28 стаг. Меру пресечения в виде заключения под стражу.